Михаил Анатольевич, изеннер. Изеннер. Иң пурнада Наа чылнаң сірерні алғыстапчабыс. Ирткен чыл че, 2016 чыл, тиксі алза, республика хайдағ полды? Ахча саринаң ойлы чыл полбаан че, андағ даа полза, ол хайди ирт парған? Ӧӧн пӧгіннер че толдырыл парғаннар ба, чох па? Ирткен чыл хынығ чыл полған. Кӧп пӧгіннер, пӧзік пӧгіннер турғызылған. И ол пӧгіннерді толдырып, хай пірее сидіктеністер полғаннар ох. Че, ну, нимезін таныхтирға кирек, что вот ол пӧзік пӧгіннер толдырыл парған. Пістің вот иң не чоон объекттер пол парған, ол перинатальный центр, лечебный корпус Ремишевский, пістің республиканский имнег туразы, прай республика имнелче. Паза ол музейно-культурный комплекс пӱдіріл парған. Мындағ пӱдіріглер пілбес хайдағ чылларда чоо полар. Но вот 16 чылда вот толдыразынаң пір саңай килісті оларды прай читіре пӱдірерге. Паза таныхтирға кирек военный городок, вот, ол піди кӧні чоохтаза, ол республиканский бюджетте полбаза, но анда тоғынча пістің кізілер, пістің предпринимательлер, идінҷектер, аннаңар ол налогтар и экономиканы инвестициялар парчалар. И вот уғаа чахсы, хаҷан аймах пасха бюджеттердең піс кир полчабыс, тарт полчабыс ахчалар пістің республиказар. Анзы тоже пістің ӱреністіг, вот, тоже кӧп хайығ салған пістің главаның, чтобы пісті арачылааннар и экономикаға полысханнар ол саринаң. Ну, экономиканы алза че, тиліс полған ма, полза, хайдағ, ниме, отрасльда? Аймах пасха отрасльлер 16 чылда пістің пӧзік саринзар ӧстілер. Вот, чоохтаза, тимір чол планнарын, углесборочная станция пӱдіріл парған, и пістің машиналар чӧрҷең чоллар ниик арах пол парар, аар машиналар уже тың чӧрбестер. Ол хара тас алчаң разрезтер, но чыл экологияны адал парды, 2017 чыл пістің. И сағынчам, хайығ кӧп арах салылар ол кирекке. Че хайди даа кирек производстволар, чтоб тоғынғаннар. Аннаңар тоғынҷаң орыннар анда парчалар, хара тас идӧк алча, и аның хоостыра и тимір чол ӧсче, и паза чоохтирға кирек, чол, ниме, чолларның ара чоохтанғанда, пістің Киннің чолы, аэропорт пол парча идӧк, ӱреністіг, что ол пістің иди ачылча, кӧп рейстер алча, и паза, ну, ӱс тілдең чоохтанчалар анда, орыс тілінең, тадар тілінең, английскийдең, аннаңар чоғарға киліскен 16 чылда тынарға, и аэропорт истіг, пос чирінде, пос аэропортта хайди-да пас кӧдіріп ал чӧрчезің, ӱренчезің. Ну, чонның чуртазын алза, оларның чуртазы че хайди алысхан? Вот пу объекттер посха ла пӱдірілбинчелер олар. Олар иң не ӧӧн сағыс, что чонның чуртазын ниик арах идерге. И пірее чобағлар пол парза, чтобы оларды, вот имнег туралар, чтобы мағат пӧзік специалисттер чахсы полызығ кізілерге ит пиргеннер. Піске алза, вот, кічіг аалларда чоохтаза, вот, ол программа, уғаа ӱреністіг программа, вот, программа алар алнында мин ол туста глава полып тоғынчам, Виктор Михайловичтең чоохтасчабыс, ол тӱскен, вот, пістің кічіг аалларда хайди-да ары хайраллап халаҷых и ӧскір полаҷых, вот, чтоб анда кізілер хынып чуртааннар и постарын идӧк чахсы тудынғаннар, ӱренгеннер, что государство ол кічіг аалларны, чуртағҷыларын чахсы кӧрче. И вот ол программа алынча, пурун вот маллар ӱчӱн тӧлирге чоохтазып алғабыс. Анаң вот хойлар, аттар, и что прай министерстволарны, госкомитеттерні шефский помощь хоостыра ниме ит хаптырғанда, сағынчам, кізілернің сағыстары айлан парыбысхан, вот, кічіг аалларзар пар килчелер, кӧп кізінің килче чоохтазарға, министрлернің, замминистрлернің, и олар хайди-да ачых-чарыхтаң чоохтапчалар, хайди олар чӧрчелер кічіг аалларзар, субботниктер иртірчелер, хайдағ-да хайығлар салчалар, и ахчаны сағынаң даа таныхтаза, пістің 3 чыл мының алнында 1000 же мал тӧлелҷең, уже 3000 азыра мал ӱчӱн ахча тӧлелче. И ахчазы уже 50 азыра миллионға парыбысты. Вот ол кічіг аалларға кӧні полызығ, хайзын государство итче, пістің республиканский бюджет. И чоохтирға кирек, что вот ам экскурсияларға чӧрістілер, Наа чылға килчелер, и музейлер кӧрчелер, кинотеатрзар, чтоб вот кічіг аалдағы палалар пірдее халбин, и школа тоос, ниме, городсар килзелер ӱгренерге, прай ниме уже пілгеннер, и, ниме, полған чирлерінде пірдее уятпин, чахсы тудылғаннар. Пастап кічіг ааллар программазы 3 чылға ла алған полған. Ирткен чылда ол паза 3 чылға узарадыл парған. Мыннаңар ол тоғыс ідӧк апарылар, я? Я, ол, ноға ол программа чонның сурынызы полған. И Виктор Михайлович ол Катановода ӧс, кічігдең сығара тадар сӧстерін искен, тілін, и хайди-да ол чағын полча, и вот ол сизінче, что пу чонның сурынызы. И аннаңар ол программаға хоза алған отдалённый ааллар, кічіг ааллар, и вот аймах пасха оңдайлардаң ол программа ӧзіп одырча. И анзы, мин сағынчам, прайзын ӧріндірче. И ол программа анаң андар идӧк тоғынар. Вот 17 чылда идӧк таныхтибыс, кӧребіс, хайди пістің ааллар чазалчалар. Вот уже и, ниме, крышалар, ну, анаң андар ӧзіп одырча программаның, ниме, аймах пасха наа сариннері сыхлапча. Паза пір ӧріністіг танығ, республика пазы позының чонзар айланызында таныхтаан, 2017 чылда фермерлерге полызығ сині ікі анҷа ӧс парар тіп. Ну, я, ӧріністіг, что піс городта чуртап, чіпчебіс, чахсы аалда ӧскен, апарығ чахсы иттер, но ит, паза пасха даа аалда ӧскен, ниме, чиҷең нимелерді. Я, чахсы, что вот ол полызығ парча программа хоостыра, кӧп ахча салча фермерлерге, кічіг аалларға. И Виктор Михайловичтің вот андағ сағызы ӧскіріп одырарға ла, и анзын прайзы идӧк, Верховный Совет, депутаттар прай поддержка пирчелер, что ол орта айланыс. И 17 чыл пістің чииттернің чылы пол парча республикада алған программа. И чииттерге иң не ноймазы кирек, ол тоғыс паза чуртағ. Чурт. Тоғыс хоостыра, вот, аймах пасха производстволар азыл, пістің чииттерге тоғынҷаң орыннар полар, азылча чыл сай. А паза чоохтирға кирек, вот, чурт ӱчӱн халғанҷы 3 чыл аразында, вот, пістің республикада молодёжьха чир пирілче тіп программа алған, 8000 участок пиріл пирген чиит специалисттерге. 8000 ол уже пӧзік сан, и ол сан чылдаң ӧзіп одырар. Участоктарға хоза анаң парча, соонҷа парча уже электроэнергия, чоллар, чарыдых, но школалар, олған садтары, и школалар чоохтаза, вот, пістің 16 чылда тоозылча тіп, наа школалар уғаа ӧріністіг полған азылғаны, ол пол парча пістің Катановтағы, Усть-Сестегі, пасха даа олған садтары азылғаннар. Аннаңар вот хыймыраныс парча, и пістің ол объекттер хайди даа сидік полза пӱдірілче, чыл сай, и олған садтары, школалар асчалар, пиде пістің Хызыл Хара суғдағы тыхтағ ирт парды, аннаңар хайдағ даа сидікпестер полза, піс чуртазыбыс чахсы саринзар, ниме, парча. 2017 чылда правительство пу федеральный программаларда кӧп араласча, ідӧк республиказар кӧп ахча тартып алар ӱчӱн, я? Я, федеральный программаларның ноймазы ӧріністіг, вот, мына алнында піс киртінмеҷепс тее, что иди можно, вот, что амғы туста, 16 чылда пістің полды софинансирование, 30% республика и 70% федеральный центр. Виктор Михайлович позының обращениезінде чоохтаан, что ол ӱдіс, бюджеттің ӱдізі ӧс пирген, но аймах пасха причиналар полғаннар. А тузазы пол парған, что федеральный программаларда араласып, сам софинансирование пістің 5% республика пирче и 95 федеральный бюджет. Аннаңар федеральный программаларда араласчаң оңдай кӧп арах полар. Аймах пасха программаларда аралазып, ахчалар тартарға пістің республиказар. А 5 процент республика и районнар уже пірігіп, хайди дее чыып аларлар. Ирткен чылда республикада Доможаковтың чылы таныхталған, ағаа орта республика библиотеказы тыхтал парған. Ол кирек ідӧк ахча кӧп кӧрілген полар. Я, ол, вот, піс хайди тіпчебіс, федеральный бюджеттең кӧп арах ахчалар тартып аларға. Пістің республикада кӧп уғаа хыйға кізілер, аттары, вот, пӱӱл Доможаковтың паза Штыгашевтің чылларын таныхталды. И то, что мындағ чахсы наа библиотека президентский азылды, ол идӧк матап хайығ салған, и Министерство культуры, и правительство тоғынған. А Штыгашевтің идӧк Таштып аймағында чыл тооза таныхтадылар аймах пасха олған садтарында, ӱгредіг школаларда, училищеде, спортсменнернің аразында чыл тооза таныхтааннар ол чылды. И тоозылды 16 чыл, что анда часовня паза церковьтер пӱдіріл, ниме, Таштып аймағында ол сағына улуғ хайығ тоже салылған. И чоохтирға кирек, что пістің ырах аалларға чоллар пістің республикада, Сибирский регион ал полза, округта ал полза, пістің иң артых чоллар, мин сағынчам, піди чӧрерге киліс пирче, и уғаа чахсы чоллар, и 17 чылда пістің уже федеральный программа алды. 16 чылда пістің Пирік чӧл сарин, Пирік чӧл кистінзер 5 километр асфальт салылған. И сағынчам, вот, ол тайғазар и Кемеровский областьсар пістің мындағ чоон проекттер чуртасха киріл парылза, пістің чонға хайдағ истіг чуртирға полар и чӧрерге пу чолларҷа. Но иң халғанҷызында, Михаил Анатольевич, сірернің че пістің хакас чонға, пістің кӧрігҷілерге наа чылға алғыстас сӧстерің. Ну, чыл сай піс удур-тӧдірді алғыстапчабыс килчең наа чылдаң, ӱлӱкӱннердең. Сағынчам, пістің чоныбыс идӧк хыйға ползын, ачых-чарых, кӧңнілерің чахсы ползын, хыныс чуртаста кӧп ползын, и чахсы сағыстар. И ол чахсы сағыстар хайди дее толарлар. Ол чахсы сағыстардаң соонҷа и ахчалар кірер, и талаан полар, и хазых полар. Аннаңар прайзын наа чылның ӱлӱкӱннерінең, иргі наа чылнаң, и прай чыл ипти иртсін. Алғыс ползын, Михаил Анатольевич, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн. Сірерні ідӧк пу наа чылнаң алғыстапчабыс, тоғызыңар чахсы парзын, сӧбіреде прай иптіг ползын. Анымҷохтар. Анымҷохтар. Алғыс.